malade aux fenêtres. La maladie est un clair-obscur solennel. À l'instant mi-jour, mi-lune, angoissant crépuscule. Dans l'ombre qui s'amasse, un reste de jour brûle. Reverra-t-on la vie au-delà du tunnel? La maladie d'une crise de lumière, on sent planer l'ombre de l'aile de la mort. Quelque chose pourtant d'avant céleste en sort et répand une paix d'indulgence plénière. Plan d'épuration, chaste anoblissement de tout l'être par nous ce qu'elle charme occulte. Est-ce par la pâleur, par l'amaigrissement, qui fait que le visage en ivoire se sculpte? On se croirait un autre, on se semble être ailleurs. On voit mieux, on s'exauce des rêves meilleurs. On a comme soudain en main un bréviaire. Ah, qu'on est loin. Est-ce qu'on habite une tour? Épreuve, demi-vie, état intermédiaire. On se sent normal tel qu'un cierge en plein jour. Le malade souvent examine ses mains, si pâles, n'ayant plus que des gestes bénins de sacerdoce et d'office, à peine humaine. Il consulte ses mains, ses doigts trop délicats, qui, plus que le visage, élucident son cas, avec leur maigre ivoire et leurs débiles veines. Surtout le soir, il les considère en songeant, parmi le crépuscule, automne des journées, et dans elles, qui sont longues d'être affinées, voit son mal comme hors de lui se prolongeant, mais pâle d'autant plus que l'obscurité tombe. Elles semblent s'aimer, semblent s'appeler. Elles ont des blancheurs frileuses de colombes, et, sveltes, on dirait qu'elles vont s'envoler. Elles font sur l'air des taches surnaturelles, comme si du nouveau clair de lune en chemin entrait par la fenêtre et se posait sur elle. Or la pâleur est la même sur chaque main, et le malade songe à ses mains anciennes. Il ne reconnaît plus ses mains pâles porciennes, tel un petit enfant qui voit ses mains dans l'eau. Puis le malade mire au miroir sans mémoire, le miroir qui concentre un moment son eau noire. Ses mains qu'il voit sombrer comme un couple jumeau. Ô vorace fontaine, obstiné et maigri, où le malade suit ses mains, dans quel recul. Couple blanc qui s'enfonce et de plus en plus nul, jusqu'à ce que l'eau du miroir se soit tarie. Il songe alors qu'il va bientôt ne plus pouvoir les suivre, quand sera total le flux du soir, dans cette eau du profond miroir toute réduite. Et n'est-ce pas les voir mourir que cette fuite? Doux réconfort qu'une présence de veilleuse, si calme dans la chambre et l'air dévotieuse, œil vigilant que le malade s'en sursoit, lumière humble, discret dévouement qui se voile, de porcelaine ou de cristal, et s'y tient quoi? Clarté qui s'atténue, on dirait une étoile dans de l'eau, dans du tulle inviolable, un lys. On dirait une hostie en feu dans un ciboire. Elle a l'air si lointaine et comme de jadis. C'est à peine si l'ombre autour d'elle se moire et se dilate en une argentine pâleur. Vague contagion de son halo placide, accroissement de ses linges de Sacré-Cœur.
car c'est assez pour que l'ombre enfin s'élucide. L'ombre dont le malade a peur comme un enfant. Car dans la chambre où naît cette clarté recluse, il semble qu'un peu de clair de lune s'infuse. L'ombre d'abord dans les angles noirs se défend, mais bientôt elle cède en de minimes luttes. La veilleuse empiète, élargit ses volutes, et la chambre gagne est plus claire au milieu. Lors le conflit s'achève en fantasmagorie. Reflet des meubles, vol d'ombre trop agrandi, charbonnant le plafond d'un vague écamail. Par le malade aussi que la clarté ranime, sans ce reflet en lui des choses d'alentour, et le jeu noir de toute cette pantomime imageant son cerveau dans l'attente du jour. La veilleuse à son tour le distrait, le renseigne. Lueur faible, c'est son espoir de guérison, ce qui reste de sa santé dans la maison. Mais quelle peur que tout à coup elle s'éteigne. La maladie est si doucement isolante, lent repos d'un bateau qui songe au fil d'une eau, sans nulle brise et nul courant qui violente, attaché sur le bord par la chaîne et l'anneau. Avant ce calme octobre, il ne s'appartient guère, toujours du bruit des violons, des passagers, et s'y rembrouillant les canaux imagés. Maintenant il est seul, et doucement s'éclaire d'un mirage de ciel qui n'est plus partiel. Il se sent de reflet puisqu'il est immobile. Il est libre vraiment puisqu'il est inutile. Et délivré du monde, il s'encadre de ciel. Car cet isolement anoblit, lénifie. On se semble de l'autre côté de la vie. Les amis sont au loin, on se raréfie. À quoi donc s'attacher? À qui se confier? On ne veut plus aimer les autres, mais on s'aime. On n'est plus possédé par de vains étrangers. On se possède, on se réalise soi-même. Les nœuds sont déliés, les rapports sont changés. Toutes les vies, son mensonge et son ivraie se sont fanés dans le miroir intérieur, où l'on retrouve enfin son visage meilleur, celui de pure essence et d'identité vraie. Les maladies des pierres sont des végétations. Quand la pierre est malade, elle est toute couverte de mousse, de lichen, d'une vie humble et verte. La pierre n'est plus pierre, elle vit. On dirait que s'éveille dans elle un projet de forêt, et que, d'être malade, elle s'accroît d'un règne. La maladie étant un état sublimé, un avatar obscur où le mieux a germé. Exemple clair qui sur nous-mêmes nous renseigne. Si les plantes ne sont que d'anciens cailloux morts, dont naquit tout à coup une occulte semence, les malades que nous sommes seraient alors des hommes déjà morts en qui le Dieu commence. Les glaces sont les mélancoliques gardiennes des visages et des choses qui s'y sont vues, mirage obéissant sans jamais un refus. Mais le soir leur revient en crise quotidienne. C'est une maladie en elle que le soir. Comment se prolonger un peu? Comment surseoir au mal de perdre en soi les couleurs et les lignes? C'est le mal d'un canal où s'effacent des signes que l'ombre identifie avec elle sur l'eau.
Mal grandissant de l'ombre élargie en halo, qui lentement dénude, annihile les glaces. Et lutte pourtant, elle voudrait sursoir, et leur fluide éclat nie un moment le soir. Mais, en l'ombre aggravée, elles se font plus lasses, cessant d'être dans les chambres comme un témoin. En ce malaise étrange et qui les simplifie, elles semblent déjà déprises, déjà loin, presque absentes et comme au-delà de la vie. Des calques apâlis, mirages incomplets. Or n'est-ce pas vraiment comme une maladie pour les miroirs que toute cette ombre grandit, eux les frêles miroirs qui vivent de reflets. Et l'ombre devient doux de la toute douceur. La maladie est à ce point anémiante qu'on prend un air de première communion, qu'on prend, au lieu de son cœur d'homme, un cœur de fleur, un cœur de nénuphar dans une ville morte, indifférent à tout ce qui se passe autour de la silencieuse opale qui le porte. Et l'ombre devient doux comme la fin du jour, comme un canal après qu'on a fermé l'écluse. Douceur qui vient de la douleur qui désabuse et de se sentir seul puisqu'on est anormal. Douceur qui vient de l'isolement dans son mal, la maladie étant une autre solitude. On est le saule au bord d'une eau d'incertitude, inquiet seulement de son vague reflet, qui s'éteindrait dans l'eau si quelque vent soufflait. On redevient de la douceur originelle. Tous les rêves qu'on fait ont à présent une aile, et cette douceur d'âme irradie au dehors, si bien que le visage a des pâleurs d'hostie, visage eucharistique et dont on communie. Et l'on redevient d'eau comme un appel de corps, comme on l'est quand on cause à la fin d'un dimanche. On dirait que soudain la voix s'est faite blanche pour parler de la vie ainsi que d'un exil, au calme voix qu'à peine un peu le couchant fonce. Calme son de voix de celui qui renonce, un son de voix déjà céleste et volatile, sauf aux instants de mal physique où l'on s'énerve. Mais combien de trésors de douceur en réserve. Un grand lit se dépérit là-bas sur la console. Est-ce parce qu'il touche à la fin de son âge? Est-ce à cause du soir tombant qui trop l'isole, dans des ombres où sa blancheur frêle surnage? À peine si sa forme encore se délimite, il faudrait l'arroser, semble-t-il, d'eau bénite, celle de lys qui se meurt dans la chambre assombrie. Il se dressait si beau, l'air d'un jet d'eau qui prie, avec ses linges purs et sa parure blanche, comme une fleur qui croit toujours que c'est dimanche. Maintenant il blêmit dans le soir taciturne. Il est livide, lisse exsangue. Il s'offre comme un calice d'amertume, une triste urne, à toutes les cendres du jour qui se consomment. Or à présent qu'il est malade et s'étiole, et que l'obscurité est de plus en plus lasse, je sens qu'un peu de moi vivait dans sa corolle, et qu'il était ce qu'il fallait que je devinsse, lys en qui je voyais mon âme devenue une fleur, et recommençant d'être ingénue. Et c'est pourquoi mon âme avec lui s'anémie. Moi-même je me fane dans sa corolle, souffre, lys, bénitier de mes larmes, en qui je souffre. Pauvre fleur, elle empire
Elle entre en agonie et se crispe, on dirait d'une douleur charnelle, à cause de ce vaste flux de crépuscule. Ah, tout ce qui, de moi, mourra bientôt en elle. La fleur penche, de plus en plus elle s'annule. C'est comme une hostie en fleurs qui se désagrège. Mais faut-il s'affliger ainsi que le lys meurt? Lui si discret que quand il meurt dans la demeure, c'est à peine si le silence s'en allège. Charme étrange d'étreindre la chlorose neige. Visage vraiment trop pâle pour être heureux, qui font un peu rêver des lys dans un piège. Tout blême, sauf leurs yeux spacieux et fiévreux, brûlant de l'air dont s'inaugure une bougie. Ô Vierge, leur croissance est un triomphe ardu. Elles parlent, et c'est, il semble, une élégie. Un frileux bêlement d'agneau qu'on a tondu, car leur voix est de la couleur de leur figure. Quelque chose de doux portant les transfigure. Pâles comme la lune, elles ont son halo. Parfois, quand elles vont se voir dans une glace, c'est comme, tout à coup, si c'était dans de l'eau, tant leur teint est trop frais les fond à la surface. Tout se crise de chair et d'âme. Éveil d'avril, heure où le buste s'orne, où la bouche est humide. Changé, et même la chevelure qui mue, et les seins nouveau-nés sur le corps puéril. Moment si langoureux des surprises nubiles. Pourtant l'eau reste indemne, elle ne souffre pas quand germe un nénuphar sur ses bords immobiles. Ah, ces teints de chlorose au seuil des célibats. Le malade pensif est si loin de la vie, et pour ses yeux la vie autrement signifie. Comme tous ces fanés soudains, et qu'elle recule, il voit dans leur aspect d'éternité des choses. Était-ce bien la peine alors d'aimer les roses? Et comme tout, vraiment parce que tout semble nul, il est si loin, si par-delà le paysage, si haut, comme monté sur un clocher sans âge, comme enfin parvenu parmi de vierges mots. Ah, qu'il prend pitié tout ce que nous nommons, nos passions, nos buts, nos devoirs, nos mobiles, que les arbres en bas lui paraissent débiles. La mort, frivole jeu, un espoir d'être aimé, vouloir toujours dans son âme le temps de mai. Comment s'acharne après cette folle chimère de se sentir avec un autre congénère, de ne plus être seul ni deux, mais enfin, rêve illusoire. On est des miroirs face à face, se renvoyant quelques reflets à leur surface. Ah, être, fût-ce un jour, réalisé divin, avoir enclos l'éternité dans des minutes. Mais c'était se vouer à une impossible lutte, car on ne peut pas faire avec deux corps un cœur. On n'entre pas de force ainsi dans le bonheur. De vanité que tous ces essais depuis colique, ces fiers, ces baisers, ces brèves pamoisons, d'où l'on sort vide et vraiment trop mélancolique. Quant au quotidien conquérant de toison,
fut-il aussi leur appétit de renommée. Sa gloire, écrire un peu son nom dans la fumée. Ah, combien vain tous ces ambitieux cabrés pour être les chevaux vainqueurs dans la revue. Était-ce la peine aussi? Faut-il qu'on s'évertue vers des arcs de triomphe aussitôt délabrés? L'orgueil, l'amour, autant d'inutiles trophées, dans se faire un moment des tombes attifées. La maladie atteint aussi les pauvres villes. Telles vont dépérir d'un mal confus d'où, à peine elles naissaient, mais leurs cloches débiles sont comme les accès d'une petite toux. D'autres souffrent sans se plaindre d'avoir sans trêve l'ombre d'un vieux beffroi sur elles qui les grève. D'autres sont simplement des vieilles déclinants, celles d'un temps fini, celles qui sont âgées, et dont les eaux, parmi leur silence stagnant, gardent tant de reflets qui les ont imagées. Il en est que naguère abandonna la mer, comme un grand amour qui tout à coup se retire, et, depuis ce moment, ces villes ont un air de se survivre en appelant quelques navires. Dentelle, c'est comme une odeur de vermoulu. Dentelle, c'est toujours comme s'il avait plu. Il en est de plus infirme que les aïeuls, dont les murs ont des blancs de linge démodé et des noirs de robes de veuves vivant seules. Celles aux murs perclus, aux pignons lézardés, ont sur elles comme des rides de vieillesse. Celles, jeunes encore, dont la croissance cesse, celles au terrain nu où l'on ne bâtit pas, souffrent du mal secret de devenir pubères. C'est leur sang qui palpite au pouls des réverbères, et dans le tort qui ment l'espoir du compas, dans l'église caresse inachevée vaine, c'est leur propre existence aussi qui s'interrompt. Telle ville dolente est toujours en neuvaine, lieu des pèlerinages où l'on signe son front. L'une déclinée meurt d'une lente anémie, l'autre est pâle à jamais de quelque épidémie. Une autre est comme une paralytique, sans la souplesse et la joie en elle des passants. Telle leur maladie est d'être en proie aux pioches, les amputant de leurs vieux pignons, mutilant leurs briques dont le rouge est tout sanguinolant. Telle leur maladie est d'être en proie aux cloches, et dans leur calme et leur silence monacal, le cadran du clocher a l'air d'une tonsure. Il en est qu'affaibli un jet d'eau vertical, et qui souffre de lui comme d'une blessure. Les mystérieux nerfs sont des plaintes ourdies, un dédale de fils, des méandres d'orties, par qui toute douleur se propage au cerveau, quels nœuds ont étiré l'invisible écheveau. La pauvre chair sans force est une eau sensitive qu'accapare un filet frêle qu'on ne voit pas, mais dont le remuement fait se crisper l'eau vive. Les nerfs, soudaineté de crise et branle-bas, volante manigance, hostilité sournoise, par exemple de quelque araignée en un coin, une chose qui très vaguement cherche noise, puis s'enhardit en nous, s'aventure plus loin, fait mal,
se fâche, mord, glisse, s'accroît, pullule, et court en nous comme dans l'herbe des fourmis, ou va comme un poison volatile et qui brûle, supplice compliqué que les nerfs ont transmis. Ah, les nerfs, dont chacun nous fait mal comme une arme. Chacun d'eux est une corde sous un archet qui souffre comme si quelqu'un nous l'arrachait. Chacun d'eux est un fil où s'enfile une larme. L'eau des anciens canaux est débile et malade, si morne. Parmi les villes mortes, au quai, parées d'arbres et de pignons en enfilade, qui sont, dans cette eau pauvre, à peine décalquées. Eau vieillie sans force, eau malingre et déprise, de tout élan pour se raidir contre la brise qui lui creuse trop de rides. Ah, la triste eau qui va pleurer sous les ponts noirs et qui s'afflige des reflets qu'elle doit porter, eau vraiment lige, et qui lui sont comme un immobile fardeau. Mais, trop âgée, à la surface qui se moire, elle perd ses reflets comme on perd la mémoire, et les délais dans de confus mirages gris. Oh, si dolente, au point que l'ensemble mortel, pourquoi si nue et si déjà nulle? Et qu'a-t-elle, tout à sa somnolence, à ses songes aigris, pour n'être ainsi plus qu'un traître miroir de givre, où la lune elle-même a de la peine à vivre? Le malade, quand vient la tristesse nocturne, est sensible comme une cendre dans une urne. Il écoute et perçoit dans l'air le moindre bruit. Frisson d'arbre, pas d'un passant, plainte de cloche. Vigie exacte de tout bruit, il se raccroche à ces vagues rumeurs dont s'image la nuit, et par qui le silence apparaît plus immense. Ce sont les bruits qui font la preuve des silences, tandis que les reflets font la preuve de l'eau. Puis il regarde et voit des lueurs inconnues, lumière qu'on dirait la fuite d'un flambeau, rayons brusques par qui les glaces sont la nuit, étincelles qui s'en viennent on ne sait d'où, or sorti d'un bouquet, projeté d'un bijou, phosphorescence de l'ombre, clarté qui rôde, feu follet bref, scintillement intermittent. Le malade l'essuie, son émoi s'en brode. Mais ces frêles clartés ne durent qu'un instant, gouttelettes de couleurs qui sont vite bues, car c'est d'elles que les ténèbres sont embues. Le malade pourtant de ses yeux les atteint, papillons épinglés à travers la nuit noire, et fixe ses lueurs au vol trop éteint, sous le verre silencieux de sa mémoire. Maintenant, c'est l'émoi plus subtil des odeurs. Soudain la chambre close est toute viciée par on ne sait quels arômes lourds et rôdeurs. Puis flotte une senteur qui semble émaciée et si faible qu'elle est sur le point de mourir. Le malade sent tout, qu'un parfum se cramponne, que d'autres sont départs dans le présent, c'est bonne. Calme fruit pour la soif achevant de mûrir, bouquet flanc à peine et qui se neutralise, survivance dans le linge d'un vieux sachet qui, depuis des matins d'autrefois, s'y cachait
l'encens d'ancien salut dans une église. Puis il perçoit aussi des arômes brutaux, comme un attouchement d'instruments de pitou, des relents volatiles d'éther et de morphine, sortis de la fiole où dort leur senteur fine, qui procure un sommeil frais comme dans un bois. Puis des parfums aigris de potions, de ouate, des odeurs en sourdine qui se tenaient quad, des poisons condensés, toutes causes à bois, qu'on jugeait prisonniers dans les pastilles closes, mais qui s'évadent, tel l'hiver hors des flocons, y tournant à vertige, exaspérant leur dose. Ô câlins, ô rusés, ô furieux poisons, qui font soudain que le malade qui s'étonne croit, dans l'air fermenté de la chambre, qu'il tonne, et s'être assis dans un jardin trop vénéneux. Ah, cet affinement des soirs de maladie, quand tout crispe les nerfs, ça répercute en eux. Araignée aux aguets dans une toile ourdie, sans aiguiser jusqu'à l'infinitésimale. Qui les disait bornés? Chacun est une embûche qui capture tout bruit, ou toute odeur trébuche, si bien que le cerveau s'empare anormal. Ruche désordonnée où, dans l'or des cellules, avec les seins de ces abeilles calatons, entreraient, comme des intrus, au même instant, des minimes fourmis, de folles libellules. Comme tout est changé de par la maladie, dans la maison qui prend un air religieux, elle semble plus vide, elle semble grandie. Il s'y répand un silence contagieux, dont le plus léger bruit blesse la neige vierge. Vie en songe, aussi que s'embrument les pas, et les voix mêmement s'embrument, par le bas, le malade et l'hostie où tout l'encens converge. Quel mystère est latent, quel rite s'accomplit pour qu'un respect d'autel environne le lit. Tout subit par degrés la mystique influence. Comme par un vitrail, le jour se dénuance. Un étranger, il semble, est-ce l'ange gardien, soudain visible, habite à présent la demeure, comme pour prémunir du danger qu'on y meurt, et la maison craintive après un air chrétien. Or on s'améliore, on s'épure soi-même, par la sorte d'un oublissement propagé. On se sent devenir autre, le cœur changé. Il flotte dans la demeure un parfum de Saint-Crème. Déjà les passions, à leur tour, parlent bas. Mais le juste mot interrompt ces ébats. On se semble à présent vivre dans une église. Le malade apparaît grave et sacerdotal, l'air d'avoir avec Dieu quelque entretien mental. Car le silence enfin lui se réalise. Il est celui qui fait taire les bruits humains, en les transsubstantie en imposant les mains. Il est l'essence et la substance du silence. Il en est la victime, le prêtre, la foi. C'est un saint sacrifice aussi que la souffrance. La maison entend Dieu qui descend à sa voix. La vieille ville en proie à l'hiver était seule. Vieille ville taciturne comme une aïeule. Il semblait que la vieille ville s'en gardait. Elle avait un aspect déjà presque posthume, moins morose de la gelée et de la brume que de son trop inexplicable discrédit.
Donc elle avait fini de vivre dans l'attente. Parfois un carillon, musique intermittente, présence qui s'accroît dans l'air et qui décroît, mettait dans sa tristesse une brève accalmie. Peut-être que la ville aurait péri de froid si, lasse, elle s'était tout à fait endormie. Mais la cloche venait veiller, la réveiller, comme pour la changer sur un parloir. Il s'obstinait, malgré la neige en avalanche, à ranimer le visage de son sommeil, comme du frôlement d'une cornette blanche. Cloche, sœur gardienne, ô sœur de bons conseils, transportant le malade à des saisons meilleures, en lui versant ses sons dosés tous les quarts d'heure. Comme te voilà loin de celui que tu fuis, ô malade, déjà si lointain, si confus, méconnaissable et si différent de toi-même. La lune ainsi se voit reculer plus blême, toute changée et délayée en son halo, quand elle se confronte avec elle dans l'eau. De même, étant malade, on se ressemble à peine. On n'a plus son visage. Comme on est changé. On est le mouton nu qui pleure après sa laine. On se trouve soudain plus sage et plus âgé. On se cherche, on se perd en molle souvenance. Soi-même on se revoit tel qu'après une absence. On se reconnaît mal, comme se voir dans l'eau. On est si différent qu'on se semble nouveau, avec même une autre âme, avec d'autres idées. Des laisses simples ont remplacé les orchidées. Et de celui confus, on se souvient si peu, moins que le soir ne se souvient du matin bleu. Le malade ainsi songe et, dans sa vie, il erre. Sa vie, elle lui semble lui-même étrangère. Elle s'efface et se résume à du brouillard. C'est qu'il s'en remémore en temps de crépuscule, est advenu naguère à quelqu'un, quelque part. Peut-être est-ce lui-même et qu'il fut somnambule. Peut-être qu'il se trompe et que c'est arrivé à un qui lui ressemble et dans une autre vie. Passé qu'il a vécu, mais qui semble rêver. N'était-il pas un autre avant la maladie? Or, ce parle autrefois si peu se prolongea. Maison de l'horizon indistincte déjà, qu'indique seule une fumée irrésolue. Tout est si transitoire et si vite accompli. Sa vie antérieure est presque dans l'oubli. Il la sent vague en lui comme une histoire lue. Et morne, il a l'impression jusqu'à l'aigu d'avoir à peine été, d'avoir si peu vécu. Combien longues pour le malade les journées, combien longues surtout pour lui les lentes nuits, sans répit, toutes les minutes égrenées, au cadran de l'horloge où tournent ses ennuis. Que l'horloge, à la fin, un moment s'interrompt. Toujours le temps qui s'émiette, impartial. Bruit de rouage ou de sable, bruit labial. Que le silence enfin, avec sa bonne estompe, uniformise un peu cette bouche au fusain. Le cadran, n'est-ce pas le visage de l'heure? Mais oh,
dans ce visage et la bouche qui pleure. Bouche de l'heure, au bruit cruel et trop voisin, qui sans cesse importune avec sa voix vieillotte. Ah, que l'heure s'arrête et trêve au balancier. Bouche d'ombre qu'on ne voit pas et qui grignote notre vie en suspens avec ses dents d'acier. Convalescence, où la fraîcheur brusque et câline, quand la fièvre dont on brûlait s'éteint soudain. Douceur sur soi d'un pansement de mousseline, fraîcheur sur soi du vent, de la mer, de l'étain. On se sent comme dans une longue avenue, dans le feuillage blanc de lune, qui remue, vous évente de son ombre si calmement, et refroidit en vous les charbons de la fièvre. Ah, ce bonheur confus du recommencement, cette humide fraîcheur née au seuil de la lèvre, comme d'avoir baisé l'or de quelques bijoux. D'où viennent tout à coup ces impressions fraîches qui se fondent et qui se propagent jusqu'où? Est-ce du lustre? Est-ce du verre des bobèches dont on sent, dans sa bouche en feu, le givre entrer? Est-ce de la cornette au beau linge lustré, dont la sœur qui nous veille a fait palpiter l'aile? Ou bien est-ce le vent? Ou bien encore plaît-il, et c'est-il de la pluie en un cheveu subtil qui soudain au rouet de notre âme s'en mêle? Convalescence, tout mélange, pluie et soir, linge, cristal et vendange de raisin noir, tout ce qui rafraîchit, tout ce qui désaltère. Convalescence si printanière, elle aère comme une brise, elle refroidit comme une eau. On dirait qu'elle se répand parmi les chambres et sur le lit si frais qu'il en semble nouveau. On s'y déplie, on y dorlote tous ses membres. C'est fini maintenant, la fièvre et ses charbons. Les draps sont ventilés, ils ont des frimabons, une anime fraîcheur de toute cette toile, si fraîche que c'est comme un bain dans une étoile. Délice de revivre et d'avoir prévalu, un instant bénin qui semble, après la canicule, et des marches dans un chemin qui se recule, l'accueil d'une prairie où longtemps il a plu. Et moi, de peu à peu, recommencer à vivre, de rentrer dans la vie où déjà l'on se sent presque étranger, comme à son retour un absent. Incertitude, pas des appris, on est ivre. Ah, ce soleil trop clair, cette lumière neuve. Tout tourne, soleil, fleure les arbres un peu, oscillant dans le vent, tel les mâts sur un fleuve, et l'on regarde entre leurs feuilles le ciel bleu. On est l'oiseau qui s'aventure après la pluie, on est le verger blanc dans le réveil d'avril. Pourtant on craint la grêle, un retour du péril, la maladie est-elle loin et bien enfuie? Comme on en tremble encore, et quel pas calculé, par crainte d'être faible et de quelque rechute, pouvoir marcher jusqu'à ces arbres reculés, espoir et peur, ombre et soleil sur la minute. Heure trouble, et moi d'un logis longtemps fermé, où chavire dans le miroir l'aube venue. On se sent seul
épars et désaccoutumés de la vie au lointain qui toujours continue. On est le pénitent sorti d'une neuvaine et dépris de la vie à cause de l'encens. Ah, que la vie est loin. Ah, que la vie est vaine. Où vont-ils donc tous ces passants, tous ces passants? Ils se hâtent, mais leur affairement étonne. Ils s'égayent, mais leur joie est étrange et fait mal. Soi-même, au milieu d'eux, on se sent normal. Et la vie où l'on rentre a l'air si monotone. Hier on vivait encore comme derrière un verre. Convalescence. Mais maintenant on a l'air du matelot morose et qui s'ennuie à terre d'être sorti de l'aventure de la mer. On semble avoir aussi navigué des années, la maladie étant un voyage chez Dieu, et revenir vieilli dans des villes fanées, tristes, ne sachant plus que des gestes d'adieu.